Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 81, paling akhir. Falamma wasala. Falamma wasala. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma wasala ila hadhil hadratil aliyah. Sagoe that, 81. Halaman 81, sagoe that miyueb. Falamma wasala ila hadhil hadratil aliyati wa nala hadhil manqibah as-saniyah, qubila bi anwa'in minal karamati wal altaf wa fununin min tuhafis sadati wal asyrafi, wa hiya ma'ani hadhil altaf as-sittah allati dzakarahal muallif rahimahullahu ta'ala. Dalam matan di likot jih, yaitu fama zalat mutiyatu azmihi hingga akhir, bak ureuëng nyang ka troh sifeuet-sifeuet keukurangan ka abéh geupeugadôh mandum, maka kepada ureuëng nyan akan meurumpok. Peue atra nyang akan meurumpok, yaitu segala sifeuet-sifeuet nyang terpuji, mulailah kepada ureuëng nyan meurumpok al-mafatihah, muwajahah, mujalasah, muhadasah, musyahadah, mutalaah, ka lheueh na nam boh. Mulai terbukalah pintoe ureuëng nyan untuk berhadapan dengan Allah. Lalu apabila memang pertemuan pertama ka lheueh akan seakan-akan ka berhadapan, apabila sudah berhadapan seakan-akan adalah akan duduk dalam sebuah majlis, bila kedudukan dalam sebuah majlis ka lheueh na akan bicara peue atra nyang bicara, tentu apabila sesuatu ka lheueh na pembicaraan akan musyahadah dan mutalaah. Lalu sikap nyoe adalah untuk taraki sidroe ureuëng nyang aulia daripada makam biasa iék kepada makam tinggi. Tentu tahikayah mantong tulisan, tamaklumi karena tanyoe keu atra nyan nyoe. Tapi makam ureuëng nyang ka troh bak tingkat tersebut, iék bak tingkat makam ateueh mandum, adalah apabila ka gadôh segala hal-hal yang terkait dengan alam biasa, maka ureuëng nyan mulailah gobnyan akan terbuka pintoe dengan geukheun mufatihah. Artinya terbuka pintoe menjuru kepada hadratillah. Lalu kemudian geuilat lagée enam macam, mufatihatin, muwajahatin, mujalisatin, muhadasah, seakan-akan keuneuk peugét perbandingan meurumpok geutanyoe manusia, ureuëng manusia nyang gét dengan Allah sebagai zat nyang hana model dan hana teumpat, lagée-lagée geupeugét perbandingan meurumpok sari-sari manusia dengan sama manusia. Sidroe manusia dengan manusia laén nyang posisi manusia tateumui kali geutanyoe kon ureuëng biasa, ureuëng tinggi, tentu langkah awal dia meurumpok sidroe ureuëng dengan ureuëng nyang laén, pastilah nyang pertama mufatihati, pertemuan dasar. Ada lé meurumpok mufatahah geukheun muwajahah. Hana mungkin geutanyoe berhadapan dengan ureuëng nyan meunyoe masih jauh dengan dalam meurumpok. Ureuëng ka lheueh muwajahah lheueh mujalasah. Ada lheueh meurumpok pertemuan dengan ureuëng nyan, teuntée geududuk bertemu dalam satu majlis. Ada lheueh duek saboh majlis akan membicarakan geukheun muhadasah. Kemudian segala sesuatu dalam pembicaraan akan musyahadah, dapat tadeungoe, dapat tasaksikan peue atra perkataan nyang leubeh gét, dan juga mutalaah. Sehingga apabila sifeuet nyoe manusia dengan manusia meurumpok lagée nyoe, begitulah ureuëng nyang jroh bila tingkat taraki gobnyan kepada Allah, nanti akhir jih harus nam boh jenjang ilée baru meurumpok tingkat akhir. Apabila ka tingkat akhir nyoe ka troh, inilah keadaan nyang malam nyoe, falamma wasala. Nyan adalah untuk troh gobnyan lhée boh nam boh jenjang talalui nyan. Tetapi kadang muwajahah meutingkat kira mufatahah dalam tu. Adapun paling-paling tingkat pertama baru na muwajahah mujalasah seakan-akan dalam troh. Meunyoe nan dalam bak geutanyoe dalam troh kepada tingkat yang terakhir. Ureuëng nyang ka troh bak tingkat terakhir geukheun falamma wasala ila hadhihi. Sidroe manusia nyang ka makam tinggi ka troh kepada tingkat nyoe. Hadhihi pu, hadhil hadratil aliyah. Ka troh kepada makam yang tertinggi daripada segala makam hana laén. Bak watée nyan, wa nala hadzihil manqibati tsaniyah, dan gobnyan akan geuteumeung segala kira-kira jih keubeutulan, akan geuteumeung lé gobnyan segala keupeuntengan, segala tujuan nyang jroh-jroh. Meunyoe ka geuteumeung tingkat akhé gobnyan, gobnyan ka trôh bak tingkat nyang paleng akhé, lalu ka geuteumeung lé gobnyan manqibati tsaniyah, segala adalah pokok-pokok nyang tertinggi, tujuan nyang gleh ka geuteumeung, óh ka meuteumeung sifeuet nyan bak sidroe ureuëng, qubila bi anwa'il karamati, bak watée nyan kheueh geuhadab lé Allah Taala, geupeurumpok lé Allah Taala ngon ureuëng nyan, watée neupeurumpok minal karamati, segala-segala anwa' minal karamat. Nyan watée buat karamat ureuëng Aceh kheun nangko. Nyoe nan nyat dan nyan hana meurumpok, nam boh hana meuna pih. Kadang muphom tan, meuteumé karamat. Item lagée tulisan tu. Ha. Jadi, karamat droeneuh nyan. Jangan kata bangkat nan kadang muphom gohlom. Meunyoe ureuëng nyan ka trôh bak tingkat tersebut, ka trôh bak tingkat nam boh jinjang akan geulalui, qubila bi anwa'in minal karamati wal altafi. Ureuëng nyan akan neupeuhadab lé Allah Taala dengan macam-macam bentuk kelebihan dan kemuliaan. Demikian pula dengan sifat kasih sayang Allah, wa fununin min tuhufis sadati, dan macam-macam bentuk daripada pemberian nyang jroh-jroh, wal asyrafi, juga pemberian nyang leubeh mulia. Nyan nyang neujôk nyan lé Allah Taala kepada ureuëng nyan, wa hiya ma'ani hadzihil altafis sittah. Itulah pati dan itulah kesimpulan dan nyan kheueh inti daripada, peue inti? Inti daripada makna meurumpok nam macam bunoe allati dzakarahal muallif rahimahullah taala. Ha, jadi meunyoe nan, karamatan itu adalah di ujung daripada segala putra nyang ka na bunoe. Bahkan keramat itu kon barang tacari. Tetapi keramat itu adalah di ujung pati jih niko. Aleuh tarah gleh hana payah beugöt. Jadi, meunyoe mita gleh, kon gleh nyang mantong tamita, tetapi kuto nyang tabersihkan. Memang nyan droe meunan. Meunyoe ingin mendapat geutanyoe kepada ureuëng nyang gohlom na tapeue jeuet pih, ingin adalah kebodohan nyang tahilang. Ingin mendapat kesembuhan penyakit nyang tapinah. Untuk meurumpok kemuliaan adalah kekurangan nyang tapinah. Maka barô bak ureuëng nyoe meurumpok, watée ka meurumpok segala, ka gadôh segala kekurangan, maka geuhadab kepada ureuëng nyoe lé Allah Taala dengan segala kemuliaan. Maka kemuliaan nyang neujôk nyan lé Allah Taala mandum kepada ureuëng nyan itu sifat jih adalah al-ma'ani niko. Artinya kon barang hissi, tetapi barang ma'ani. Toh barang ma'ani, jih na tetapi hi hana meuri. Adapun benda hissi nyang geujôk adalah pendekatan dengan ureuëng nyang paleng ateueh ngon geutanyoe, maka takalon likot daripada pendekatan, takalon putra geujôk. Meunyoe meunoe geutanyoe bak tingkat biasa rendah, bak tingkat menengah atau tingkat ateueh geujôk. Pakon keu geujôk, ka lheueh meurumpok ngon ureuëng nyan dengan mufatahah, lalu kemudian muwajahah, lheueh nyan mujalasah, lheueh nyan muhadasah, dan bak ujong jih ka trôh tingkat muhadarah. Wala tu'rafu illa bidzauqi. Wala tu'rafu illa bidzauqi. Dan hana meusidroe pih dapat dimaklumi peue atra nyang ka neujôk lé Allah Taala keu ureuëng nyan, terkecuali nyang teuteumé, nyang ka bri dapat takeunal peue atra nyan, kon keunal dengan pandangan mata, kon keunal dengan perasaan, dengan kira-kira terasa tageue, tapi tu'rafu tersebut illa bidzauq. Nak illa bidzauq, ha? Ya. Teungeut geue bak capli beumeuteumé nyoe keueung han meuteumé, kecuali keunong bak ibi. Ha. Jadi meunyoe nan, nyang meuteumé ubena keulebihan nyang ka neujôk lé Allah Taala dan gamba lé geutanyoe barangkaji kon. Soe nyang teumé, soe nyang tarasa na. Artinya, ubena puas, ubena mangat sifeuet nyang neujôk lé Tuhan di ujong nam macam bunoe, nyan nyang turi keueung ureuëng ka keunong capli ngon bibi. Geutanyoe hai dokon. Ubena leubeh, minan, apabila ubena leubeh, teuka neujôk lé Allah Taala sifeuet keumuliaan keu sidroe hamba, hana teudoa hukôm geutanyoe ubena mangat bak ureuëng nyang ka rasa. Bak geutanyoe hana rasa, hana teupeue. Bak geutanyoe nyang hana lom keunong geutanyoe hana teuteuban. Di ureuëng nyan la tu'rafu illa bidzauqi. Wa kadzalika tafarruqatu baina ma'aniha. Wa kadzalika tafarruqatu baina ma'aniha. Fahinaidin alqas sairuna asasirihim wa hamidu aqibata amrihim wa sarat hadratu mahbubihim ma'syasya qulubihim wa mustawtinihim fi dhahabihim wa iyabihim ila dhilliha ya'una idza shalla ghairuhum binirarin hawahu wa fi daril muqamati yaskununa hina yaz'aju siwahum an mut'ati dunyahu wa hahuna hasala lahum tahaqquq bi maqamil fana wal mahwi wa hadza huwa intihau safarihim bi ma'na su'udi wat taraqqi. Wa kadzalika tafarruqatu baina ma'aniha. Bunoe adalah la tu'rafu illa bidzauq. Makna tateumé keuramat kiban han meurumpok teukecuali deungon ureuëng nyang ka rasa neujok keuramat. Wa kadzalika tafarruqatu baina ma'aniha. Meunan cit maséng-maséng, maséng-maséng nangku. Maséng-maséng keupuasan. Bunoe adalah puas pertemuan. Geutanyoe meurumpok ngon sidroe ureuëng rayeuk muas, meurasa puas dalam pertemuan. Nyan jumlah. Alheuh nyan meurumpok teuh maséng-maséng, puas bak meurumpok saboh macam, puas watée toe saboh macam, puas watée duek saboh macam, puas watée peugah haba saboh macam, puas watée dialog leubeh lanjut saboh macam. Sama dengan adalah nyang phon geurasa ubena puas geurasa adalah karamat. Alheuh nyan meurasa teuh puas maséng-maséng. Bunoe troh bak keuramat harôh nam jenjang. Nyoe geuteumé jenjang jumlah jih nam, nyoe jenjang keuramat geuteumé lé ureuëng nyan. Alheuh nyan saboh macam teuk jenjang maséng-maséng. Teuntée pasti nangku. Keupuasan ngon meurumpok mantong saboh puas. Ada lheueh meurumpok kira-kira jih umat jaroe saboh puas. Kemudian watée tameuduek saboh teumpat saboh puas. Watée tapeugah haba dalam pertemuan saboh keupuasan. Jadi di ureuëng nyan mandum adalah kon hanya puas secara jumlah, tapi keupuasan secara urut. Sang tateumé, bék tapeugah keudeh hana teuoh gama tu. Watée meurumpok ngon sidroe ureuëng nyang teugalak tu. Bak meurumpok phon sigoe galak. Watée taduek tapeugah haba sigoe teutarék ngon tutoe ureuëng nyan. Kemudian watée peue-peue nyang tabicara sigoe teutarék ngon ureuëng nyan. Ha, inilah kira-kira jih pertemuan ureuëng nyoe dengan kira-kira hadratillah, lagée nyoe makam tinggi jih. Tetapi baik dari saboh derajat kepada saboh derajat nyoe, tentu adalah bukan mudah, barang nyang mudah baik. Bahkan karena adalah naik kepada satu tingkat kepada satu tingkat, lawan jih hawa nafsu nangku. Lawan jih lawan ku ngon kang beulaén nangku. Ha, barang nyang sajan nyoe hai tinglah nangku. Jadi meunyoe hana tinglah barang nyoe hana peue ai andron. Kemudian, apabila lagée nyoe mana-mana pun wa kadzalika tafarruqah baina ma'aniha. Oh ka troh bak tingkat yang terakhir, ka geurasai satu jenjang, satu jenjang meurumpok dina keupuasan, fa hinaidin alqas sairuna, maka ka troh bak tingkat nyan geutinggai lé ureuëng nyang sairin. Makna sairin tu salikin, lé ureuëng nyang ingin menuju. Lé ureuëng nyang ingin menuju tingkat nyan keuneuk mita bak Allah Taala, tingkat dengan Allah keuneuk cari, maka lé ureuëng nyang dalam rencana nyan ho siuroe ho beudekat bacut dengan Allah, beutoe bacut dengan Allah Taala, beugét bacut dengan Allah Taala, nyang mana lé ureuëng-ureuëng nyang teungoh jak, phon nyan kheun alqa asasirihim. Ha, nyoe bahasa jih bahasa kinayah. Alqa asasirihim. Sesuatu yang merupakan jeuet keu alat dalam perjalanan geubah nyan. Alqa asasirihim. Lagée-lagée barokon geutanyoe tajak, tajak ngon geutangen, tajak ngon honda, tajak ngon tungkat, boh tanyoe hana peureulée nyan. Penting tujuan beutôi. Jadi alqa, alqa geutiek segala asasirihim. Rintangan dalam perjalanan keubah mandum. Jangan mandum dia saboh ai keubah nangku ka. Ha. Takalon teubukti enteuk, teumeurumpok nyoe pih ék boh. Atra nyan, nyan bi mantong bak droeneuh nyan. Pulaén, pulaén bi beraya bak droeneuh nyan nangku. Kita pai tu, ni keramai kan nyan kan. Tak menurun tu. Ha. Nyang keusidroe-droe nyang memang sang-sang aneh-aneh bacut dikeue tu, bék tajam that. Tanah ka kena jih, bék tajam that, taponih dia datu kali di jurang tu. Ha. Kemudian segala rintangan nyang meurumpok hana geupike lé donya nyan, ho geujak nangku. Wa hamidu aqibata amrihim. Dan sebenarnya mereka itu adalah memuji lé semua mereka itu akan penghabisan pekerjaan geuh. Nyan nyang penting asai buet nyang peugét buet terpuji pada Allah. Wa sarat hadrata mahbubihim ma'syasya qulubihim. Meunyoe meunan, kiban sikap ureuëng nyan, sarat hadratu mahbubihim ma'syasya qulubihim. Maka jadilah kira-kira jih barang nyang paleng geucintai, teumpat kasih sayang gobnyan, patah iduek ma'syasya qulubihim, seakan-akan itulah jeuet keu teumpat udeb até geuh. Meunyoe kon bak barang ridha Tuhan, hana jadeh. Meunyoe kon bak barang nyang memang Allah Taala neukheun, hana jadeh. Cuma keu tingkat jih bakri, sama dengan udeb geutanyoe biasa ngon tuboh teuh, tamita teumpat toh nyang mangat duek, di ureuëng nyoe untuk mencari udeb até geumita teumpat toh nyang ridha Allah. Wa mustautanihim, dan demikian pula teumpat udeb até dan teumpat seakan-akan teumpat mustautin, teumpat piôh gobnyan, fi dhahabihim wa iyabihim ila dhilliha. Seakan-akan dalam perjalanan dan kembali dalam perjalanan geuh, tetap geucari teumpat ridha Allah Taala nyang jroh bak até, ila dhilliha, geucari lé gobnyan kepada segala adalah teumpat yang paling berlui, yang paling mulia di dalam hadrat nyan, ya'wuna idza shalla ghairuhum, di ureuëng nyan geumita teumpat toh nyang paleng gét, apabila lé ureuëng nyang laén itu bi ghairi, biniranin hawa. Lé ureuëng laén idza shalla ghairuhum binirani hawahu, di ureuëng laén kira-kira teungoh meuikat deungon barang nyang memang galak hawa nafsu, droeneuh nyan keubah tanyong. Muphom? Di ujong malam kan paleng mangat taéh, keubah tanyong. Ngon-ngon paleng galak tapeugah haba, hana peduli ngon tanyong. Ngon barang nyoe paleng galak, tapi keubah barang teuma. Ada di nyoe laén lalée deungon putra nyang lakée lé tuboh, droeneuh nyan han geutem putra ngon tanyong. Ha. Di ujong bakri. Ha. Bak droe kunci nyoe. Hana barang nyang aman até, hana jak nyan. Na aman nyang cok até, nyang sinan droeneuh nyan nyoe. Wa fi daril muqamati yaskununa hina yuz'iju siwahum an mut'ati dunyahu. Dan di ureuëng nyan tingkat keudua lom, udeb gobnyan daril muqamah, geumita teumpat nanggroe nyang peuhabisan teumpat piôh wék keuneulheueh, di nanggroe nyan keuh yaskununa, gobnyan nyang teunang até geuasai barang nyang tong di akhirat nanggroe. Asai barang nyang tong keu akhirat nyan nyang seunang até geuh. Pajan gobnyan nyan geumita, hina yuz'iju siwahum an mut'ati dunyahu. Bak watée nyang kon ureuëng nyoe, kira-kira lé geutanyoe gadoh memang tapeugisa droe, tajaga droe lé ureuëng laén daripada mut'ah dunyahu. Dan mata benda dunia itu nyoe teungoh keunan teumike, droeneuh nyan kon keunan teumike, teumike ka teumpat singoh na untông di daral muqamah, na droeneuh nyan nyang untông adalah mut'ah dunia, hana peduli. Wa hahuna hasala lahum tahaqququ bimaqa'il fana'i wal mahwi. Oh ka troh bak tingkat nyan, nyan ureuëng nyan ka jitamong di dalam makam nyang terakhir, geuboh nan teuk makam fana dan makam hana sapeue na laén. Sapeue tan nyang na Allah. Nyan troh tingkat nyan kheun ka troh bak tingkat ureuëng la maujuda illallah. Sepanjang teungoh tanyoe nyang deuh taeu, bari droe na lam saboh kabupaten ni. Rab hana teumpat tanyoe, tanyoe nangku pakan karena hana duri nangku. Ha, jadi inilah payah that ureuëng nyoe nangku. Wa hadza huwa intihau safarihim. Inilah memang tujuan akhir di ureuëng nyoe udeb lam siuroe-uroe, keunan beutroh. Peue makna? Bimakna as-su'ud wa taraqi. Jadi meunyoe nan, makam untuk ék wateuh, nyoe makam nyang neupeugah Teungku, nyoe makam taraqi. Jenjang, glah sa, glah dua, berikut jih gitu. Kalau demikian, untuk troh kepada tingkat nyang neupeugah di Teungku bunoe bak ujong that-that dengan nam boh tingkat, nyoe kon makam treun tiba-tiba. Bisa jadi bak ureuëng beurangkat phon ureuëng biasa cit. Tetapi karena makam su'udi, sa'ada, naik kepada satu tempat dan terakhir dan ketua pada tempat tujuan dengan melalui adalah menjaga, melalui mujahadah nafsu, melalui muraqabah kali likot. Kalau demikian, makam tinggi kon kira-kira makam meurumpok dengan meunan-meunan, satu sisi makam tinggi meurumpok dengan makam su'ud dan makam taraqi. Nah, jih untuk jeuet keu ureuëng nyang paleng rayeuk dua macam, ikot kali peugah tiga. Goe nyang pertama ngon makam ék. Sama macam tu ngon makam tanzili dan dengan nuzuli kheun. Makam tanzili hana hék, tiba-tiba neucok lé Allah Taala sidroe ureueng, neuangkat ju. Nyan makam tanzili. Tapi nyang umum jih makam su'udi dan makam taraqi nyan. Neucok sidroe-droe lé ureueng lé Allah Taala peugah kaulia bakri. Jeuet-jeuet mantong. Ha, meunan derajat geuh beda-beda nangko. Fa idza nazalu ila sama'il huquqi au ardil hududi fa bil idzni wat tamkini war rusukhi fil yaqin, falam yanzulu ilal huquqi bi su'il adabi wal ghaflah, wala ilal hududi bi syahwati wal mut'ah, bal dakhalu fi dzalika billah wa lillah wa minallah wa ilallah. Fa idza nazalu ila sama'il huquqi au ardil hududi fa bil izni wat tamkini war rusukhi fil yaqini, falam yanzulu ilal huquqi bi su'il adabi wal ghaflati, wala ilal hududi bi syahwati wal mut'ati, bal dakhalu fi dzalika billahi wa lillah wa minallah wa ilallah. Unoe ureueng nyoe dari ureueng biasa, ka ék. Ente ka ék pun hana ngon sapeue nyan nyoe. Ente ka ék pun hana ureueng nyoe. Ha, 'oh ka troh ék, ente ka habéh ék makam derajat tinggi, pasti teuma treun nyoe. Kira-kira ente troh bak makam ka meusapai ngon Tuhan, habéh bubuet sapeue lé, nya ka kon teuma nyoe. Geutanyoe manusia kira-kira neutaklif lé Allah Taala deungon atoran. Seumayang, puasa, jak meuseujid, bri zakeuet, beugaul ngon ureueng, itu treun. Sabab kon udeb geutanyoe jeuet kira-kira bèk na payah sapeue bi kira-kira meunyoe ka troh bak tingkat makam tinggi pre dumpeue. Nah, kon ente troh keupada makam mandum, droe keu seumayang, seumayang. Jak Jumaat ho tajak, ya? Hana jak lé soe pih nangko. Jak, dakeu di taboh kadang-kadang neubi péng di Tuhan keu soe tajok. Taduek di binéh limoh ureueng laén nangko. Takawat tapiôh lam kawan ureueng laén. Nyan sikap-sikap atra nyan tu bapak nyan na pakri. Nyoe sudah makam nuzul teuma nangko. Ada kali ék bak tingkat ateueh, nyan mesti geutreun, keupeue geutreun. Nyang ini geutuléh niku. Fa idza nazalu ila sama'il huquqi. Apabila ureueng nyoe ka geutreun keupada kira-kira jih langét nyang memang langét nyang atoran. Mana sama'i bunoe, sama'i, sama'i jih niku. Langét tinggi. Nyoe ka treun teuma nangko. Ente ka treun, 'oh ka treun bak tingkat nyan, ente geubeurgaul ngon geutanyoe kiban. Ente meurumpok ngon geutanyoe kiban nangko. Nyan ka kheun, ka geutreun keunoe nangko. Meunyoe di luwa nangko, kala ila sama'id dunya, ahlu huquqil wajibati alaihim indal mukhalatatil khalqi. Apabila ka meunyapu ngon manusia biasa, kan teuntèe ureueng nyoe meukleh sidroe ka hana meuteumpat ngon geutanyoe. Nyan sanyang geutanyoe cit. Makam sagai ka ék nangko. Dimuliakan nangko. Ada jih keu presiden, sidroe rumoh hana meukleh pulang keu ureueng biasa keudua. Gobnyan ka jeuet keu presiden, tapi miyueb jih. Lalu na ureueng nangko. Mana ureueng sama dengan pada presiden nangko. Ya, jadi ente lheueh rayeuk, ya, biasa. Nyoe rayeuk habéh. Ka, ente lheueh malém. Bergaul ngon ureueng. Nyoe ka ila sama'i nyoe nangko. Ente lheueh kaya ngon ureueng miskin. Ente lheueh teuga ngon ureueng lapée. Ente lheueh na kuasa ngon ureueng biasa. Nyoe kheun, fa iza nazalu nangko ila sama'il huquqi. Iban sikap. Apabila ureueng nyoe ka geutreun keupada makam tingkat miyueb untuk menunaikan sama'il huquqi au ardil hududi keunoe bak donya nyang biasa, artinya pakri, fabil idzni wat tamkini war rusukhi fil yaqini. Maka dulu nyan putra nyang ka geutreun, geutreun fabil idzni wat tamkini. Artinya putra nyang geutigot, putra nyang geupeugöt, kon lé deungon sebagai hawa nafsu, tetapi bak cit pat-pat nyang geupeugöt deungon buet nyang gét dan buet nyang beutôi-beutôi nangko. Ente geubeurgaul deungon ureueng gasien, kon kira-kira sifat jih menindas. Ente geubeurgaul ngon geutanyoe awam, kon sifat jih droe jih lingkop cara geutanyoe lingkop bangai nangko. Ente beurgaul deungon ureueng nyang biasa, kon tingkat droe nyan ureueng paleng rayeuk nangko. Nah, kalon teuk nyang ka troh tingkat nyan nangko. Sirah Rasulullah nangko kalon nangko. Sirah Rasulullah ka hana lé rayeuk ié ureueng nyan. Bunoe tingkat makam tinggi, ka ék. Nyoe bak ureueng, ureueng biasa. Tapi nyoe bak Nabi, na biasa tanyong nangko. Tapi Nabi kon makam taraqi, makam tanzili nangko. Neutiok lé Allah Taala di bra. Kemudian tahlih jeuet keu rasul, neubeurgaul ngon sawa. Takalon kiban pergaulan Nabi nyoe. Padahai na lé rayeuk di rayeuk Nabi, dan bergaul ngon ureuëng gasien kiban Nabi. Dan bergaul ngon geutanyoe bangai kiban Rasulullah. Dan bergaul ngon ureuëng jahé kiban Rasulullah. Dan bergaul ngon ureuëng biasa kiban Rasulullah. Tetap dengan sikap rendah bergaul nyoe. Bahkan hana pakai sikap rayeuk bak Nabi nyoe. Padahai Nabi sudah tinggi. Tapi enteuk neubergaul, neutham hana Nabi pakai sikap tinggi nyoe. Rasul sebagai zat yang paling rayeuk, tetapi dalam pergaulan droeneuh sikap yang paling rendah. Meunyoe nyang tabicara-bicara bak Nabi jeuet kira-kira jih uswatun hasanah, nyoe keuh jih dan lain nyoe. Ha, uswatun hasanah, sikap Nabi. Nabi, awak geutanyoe nyang ka tabeuet-beuet. Nabi Sayyidil Awwali. Pamulai nyoe. Ana Sayyidu Waladi Adam, bak Nabi. Lôn adalah pangulée manusia nyoe. Nyan droe buet nyoe. Artinya nyoe ka ék nyoe. Dipeugét lé Allah Taala Nabi pangulée manusia nyoe. Tetapi dah lheueh jeuet Nabi keu pangulée manusia Rasulullah, artinya Nabi neukirém di Allah Taala tu. "Inna arsalnaka," lôn peutrön gata untuk bergaul nyoe. Artinya bergaul kiban bergaul lé Rasulullah nyoe. Makam nyang ka neujok tinggi lé Allah Taala kepada Rasul, bék ilée nyang peulaén, geutham, bék ka alamatkan keu lôn makam tinggi nyoe. Lôn nyang ka neujok makam tinggi lé Allah Taala, bék neualamatkan keu lôn makam tinggi nyoe. La tusayyiduni, kheun keunan kah? Bék ka kheun Sayyidina keu lôn. Bak soe neukheun bék kheun Sayyidina kah? Bak tanyoe kah? Bahkan ditanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kaifa nusalli alaik?" Kiban meuseulaweuet keu droeneuh Rasulullah, "Qulu Allahumma salli ala Muhammad." Taroh jih, "Allahumma salli ala Sayyidina," nyoe taroh jih nyoe. "Allahumma salli ala Muhammad," kheun Nabi. "Qulu Allahumma salli ala Muhammad." Hana neukheun, "Qulu Allahumma salli ala Sayyidina." Inilah makam nuzul kah? Itu makam rendah. Padahai droeneuh nyan Sayyidina nyoe. Tapi kemudian neukheun, "Qulu Allahumma salli ala Sayyidina," hana peugah, "Qulu Allahumma salli ala Muhammad." Ini sudah makam tanzil. Ada makam dari makam pertama, makam tinggi, geukheun, "Fa idza nazalu ila sama'il huquqi." Tabergaul dengan manusia biasa sebagai manusia, sebagai hamba daripada Allah dan umat daripada Nabi. Leubeh-leubeh bila berhadapan. Bila leubeh, bila berhadapan nangko. Apabila berhadapan langsung dengan Allah Taala nangko. Artinya tengah bicara dengan Allah. "La tusayyiduni fi salah." Ureuëng seumayang kan langsung berhadapan dengan Allah. Nyan watée nyan dah kheun lam seumayang, "La tusayyiduni," kheun. Meunyoe teuh, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad," ka geukheun. Iban cit, "Allahumma salli ala Muhammad." Lam seumayang hana geukheun Sayyidina Nabi. Pakon? Karena raya that jih nyoe. Karena salat kan berhadapan manusia dengan Allah. Hana geukheun Sayyidina. Ini adalah makam treun nyoe. Makam treun. Kalau demikian, dalam tanyong sahabat geuyue kheun Allahumma salli ala Muhammad, dalam seumayang cit neutham la tusayyiduni bék ka kheun, nyoe makam peue nyoe? Makam rendah. Makam tawaduk nangko. Apabila makam tawaduk, maka lé geutanyoe tapeugét pertimbangan, apakah taikuti perintah atau tajaga adab. Ha, inilah nyang ulah ureuëng beuet keu peurunoe. Mura'atul adabi khairun min imtisalil awamiri. Jaga adab lebih diutamakan daripada mengikuti dan patuh perintah. Nabi han geubri kheun, kureueng adab. Pakon kureueng adab? Droeneuh nyan Saidina nangko, tapi hana teuka nangko. Nyang na adab bakri Saidina. Ibadah bagat tetap takheun walaupun geutam nangko. Nyan aturan nangko. Ha, jadi Allah la tusayyiduni fi salah, kon geutam bèk kheun Saidina lam seumayang nangko. Rasulullah ini tangieng di makam nangko. Nyoe nan, namun Rasulullah neukheun hana bi kheun Saidina, geutanyoe tetap Allahumma salli ala Saidina. Oh, hana takheun, hana peue-peue. Tapi nyang bèk tapeugah sabab ka geutam. Nyan persoalan. Ya. Ha, nyan dalam kitab ka meurumpok tu. Ha. Nyoe nyang jiduek haba nyoe keu ureueng biasa. Cuma bak Rasulullah ka duek ngon ureueng biasa nangko. Ha. Man pakon geupeugah keu ureueng biasa manoe? Karena ipat dasar keu jih. Ha. Maka kheun, "Fa idza nazalu ila sama'il huquqi au ardil hududi," niku. Makna أو أرض الحدود dalam Teungku حدود أنفسهم التي تلابسهم ويحصل لهم الارتفاع بها. Kira-kira bak tameungon, bak tabergaul ngon manusia bakri. Maka sama dengan وإلى حدود بالشهوة والمتعة, apabila ka tingkat nyoe bak manusia ka trôh bak tingkat nyan, فبالإذن. Maka di ureuëng nyan anteue neutreun, anteue geubeusikap droe geuh keupada ngon manusia biasa, maka lé droe nyan adalah فبالإذن, dengan barang nyang neuidin lé Tuhan. Iban sikap nyan beujroh, iban sikap beuna yum, iban sikap dengan rendah. Maka inilah kheun فبالإذن niku. Apabila lagée nyoe فبالإذن والتمكين, makna dengan والتمكين, demikian pula artinya dengan tamakkun في مقام, lagée-lagée geutanyoe hana sapeue na nyang na Allah, geutanyoe teutap ubit Teungku. Dengan izni dan tamkini والرسوخ في اليقين. Sama dengan geutreun bergaul ngon ureuëng بالإذن والتمكين والرسوخ, artinya tingkat menyatakan kehinaan, kerendahan dan pergaulan biasa. Pai geupeugah lagée nyan, في اليقين, kiban meunurot huköm agama nyang jroh. Kiban aturan nyang ka neupeugah lé Rasulullah nyang beutôi. Nyoe nan فلم ينزلوا إلى الحقوق بسوء الأدب, ya, ho nyoe. فلم ينزلوا إلى الحقوق بسوء الأدب. Hana neupeugah lé Rasulullah neubergaul kepada geutanyoe dan neutreun kepada melakukan segala sifat-sifat nyang hana neupeugah dengan adab nyang kureueng jroh, dengan sifat ghaflah, sifat kelalaian, sifat meureuh, ولا إلى الحدود بالشهوات, dan taneutreun hana neupeurlakukan lagée ilakée lé nafsu geuh. Karena ilakée nafsu nyan peureulée tailée nyan, bacut ilée nyan, kali hana nyan ko. Hana dengan حدود بالشهوة والمتعة, pakri cit, بل دخلوا في ذلك. Nyan anteue geupeugah meunan, peue nyang jitreun han lé bak lagée hawa nafsu. Makna han lé hawa nafsu, meunyoe ka makam nyoe ka trôh bak sidroe ureuëng, peue nyang geubeuet langkah hana lé salah mubeuk. Karena pakon? Hana lé tabunoe Teungku, hana lé deungon hawa nafsu. Mantong tanyong, Nabi nyan Teungku. Nyan nyang bék tanyong Teungku. Nyan nyang bék tanyong peue Nabi Teungku. Kon. Tetapi peue cit ureuëng nyoe ka trôh bak makam tinggi Teungku. Sama dengan dia trôh bak makam tinggi, maka segala gerak-gerik gobnyan mandum lagée-lagée hana lé bak barang nyang benci dan lheueh agama. Tetapi gerak-gerik gobnyan mandum tingkat jih kira-kira bak makam nyang ka beutôi. Cuma adalah meunyoe bak makam Rasul, segala sesuatu tingkah laku Rasul dia kerjakan itu wahyu. Tapi bak makam wali, kon wahyu bak ureuëng nyan. Tetapi segala gerak-gerik droeneuh nyan mandum bunoe, droeneuh nyan hana sapeue na laén nyang na ngon Allah Taala. Allah nyang gerak, Allah nyang yue, Allah nyang peubuet, Allah nyang beuet langkah. Asai mubuet langkah, Allah beuet Teungku. Asai beuet, mai nyan dikheun, meunyoe nan Allah beuet, ilôn pih Allah beuet, dia mudah menyampu Teungku. Lanjut. Nah. Apabila ka trôh bak tingkat tersebut, maka ureuëng nyan hana geubeuet langkah terkecuali dan hana geulakukan dengan barang yang menyalahi, dengan barang nyang hana jroh, dengan barang tersebut akan hana gét adab. Kemudian, apabila hana geulakukan barang nyang merusak dengan adab, apabila hana geulakukan dengan sifat nyang kureueng jroh, maka ureuëng nyan geukheun, pakri cit neutreun دخلوا في ذلك بالله ولله ومن الله وإلى الله. Penjelasan tu di dalam syarah. هذا هو سفر التدلي والنزول. Ini adalah bunoe safarut taraqi bunoe. Bunoe perjalanan naik. Nyoe perjalanan turun teuma Teungku. Bunoe untuk ék. Alèh nyan untuk treun Teungku. Sang bandum geutanyoe Teungku. Bunoe mita péng nyak bèe gasien. Alèh nyan treun kiban tapakèk péng ngon ureueng gasien Teungku. Mita ileumèe nyak carông. Alèh nyan kiban tapakèk ileumèe ngon geutanyoe awam Teungku. Di dua boh sikap. Jadi bèk di makam taraqi, tapeurgaul dengan makam taraqi Teungku. Pakri cit na makam tanzili Teungku. Na makam tanzili Teungku. Ha, malam taraqi ka ék, tanda memang ureueng rayeuk, antai jok ureueng gampông na, jak keunoe sat. Ha. Wi ialah satu nyoe kan, nyang na kalau rayeuk Teungku. Ha, lam kitab ka meunan geutanyoe buet Teungku na, lam Ta'lim Muta'allim kiban tuléh Teungku. Kiban lam Ta'lim Muta'allim. Tolonglah kamu minta pada bil isti'anah. Kan ada tuléh kan? Tolong bantu sat Teungku. Bak aneuk miet dah cok, tolong nyak sat rayah Teungku. Hana tunyok ngon wi, cok jih raka lôn sat Teungku. Hana tunyok. Jam tu Teungku bantu lôn tuan sat Teungku. Hana tumpang keu ié nyang sagon kan? Ha. Ha, ya. Oh, nyan kan depan nyoe jih nyan. Nyan laén dalam aku. Nyan kita dia. Ha. Meunan jih. Ya. Nyang saboh macam teuh makam fana nangko. Ni makam baka teuma. Kan makam fana tok nangko, makam baka nangko. Makam fana sapeue tan. Hana lam nangko, la maujuda illallah, mandum hana, hana, hana. Umat hana geuh nyan, berarti nyan tinggai itu geuh nyan. Langkah hana lé boh geuh nyan, buet-buet hana lé, dumpeue tinggai teuma tan baka, geuh nyan udeb, udeb ngon Allah nangko. Tapi salah-salah nangko, bèk udeb, bèk udeb sapai ngon Allah nangko. Udeb geuh nyan di bawah ridha Allah. Gerak-geri geuh nyan Allah nyang atur. Man dak laén nyoe kan geuh nyan atur cit. Gerak-geri nyoe laén atur cit. Inilah beda. Beda nangko. Makna beda, gerak-geri umum Allah nyang atur, gerak-geri ureueng nyoe ureueng nyang atur. Tapi sama dengan jih meuatur barang gasa, meuatur barang halôh kan beda nangko. Nak uphom. Ka nyan ida na beutôi. Ija Tuhan ngon ija tari-tari bak tatu lamari bandua ka nyoe tu nangko. Dah sama. Pane sama nangko. Barang jroh atur cit, tapi atur meurok atur barang jroh nangko. Artinya hana tapeuduek nyang salah. Barang brok nyang sudah atur jih, meunan beutôi jih. Nyoe ka meunan nangko, nangko. Bèk tapiké tu meunyoe na ureueng jih geuatô, nyoe hana teuatô, glah keudroe, nyoe leubeh lom balak, leubeh lom parah nangko. Bèk lom hana jeuet nangko. Jadi, teuatô bak tingkat jih, jiék. Fana, hana sapeue na nyang na Allah. Ada nyang tingkat baka nangko, tingkat baka teukakai. Tetapi, entah di tingkat baka bak ujong tu, maka baka keuh ma'at tafarruqi lé nangko. Wa huwa baqaun ma'allah ma'at tafarruqi nangko. Kan baka ittihadi. Meunyoe baka ittihadi, wahdatul wujud. Meunyoe baka ma'at tafarruqi itu, itulah nyang asli. Nyoe keuh nyang istilah wahdatil wujud dua macam. Saboh macam adalah satu nyang ada. Saboh macam tu wahdatil wujud menyatu, menyatu pada satu nyang ada. Meunyoe menyatu pada satu nyang ada, salah. Tetapi satu nyang ada beutôi. Nyang na Allah laén hana nangko. Mantong duek bak ureueng tingkat makam nyan, bèk takheun salah, bèk takheun salah, karena ureueng nyan makpoi. Antée teubiet tutoe ureueng awam nyang salah nangko. Ha, nyan nyang salah. Antée teubiet bak tutoe geutanyoe nyang hana sapeue na, nyan bisa jadi salah. Atau ka tadeungoe lé geutanyoe nyang hana jeuet nyan teudekat lôn ka bak makam nyoe bisa jadi juga salah. Bak ureueng po nyan sagai-sagai, nauzubillah, jeuet tapeugah salah nangko. Hana mungken ureueng nyan salah nangko. Pakon keu hana mungken salah, karena bak geuék ka sép gleh nangko noe. Sép gleh, sép gleh, sép gleh ka geuék nangko. Ha. Meunyoe hana gleh, hana sangkot, hana troh keudeh. Ha. Fa idza nazalu min sadrati muntahahum, min muntahahum, muntahahum. Fa idza nazalu min sadrati muntahahum ila sama'il huquqi. Bunoe kheun, hadza huwa safarul tadalli wan nuzul. Mulai adalah nurun, wa bihi yatahaqqaquna bi maqamil baqa. Bak watée nyan, gobnyan ka lah dan droe geuh, bunoe ka abéh makam, bunoe makam fana bunoe. Jinoe ka troh bak makam baqa, wasahwi. Watée troh bak makam baqai wasahwi, gobnyan ka tinggai, tapi kira-kira gleh hana meusapai ngon Allah. Meunan, fa idza nazalu min sadrati muntahahum, bila ka geutreun daripada derajat nyang paleng tinggi ila sama'il huquqi, ya huquqi, huququllahi alaihim. Toh barang nyang hak Tuhan ateueh gobnyan, mimma amarahum bihi, nyoe keureuja, nahahum anhu, nyoe memang geudam, liyaqumu bidzalika fi'lan aw tarkan. Adakala musti keureuja, adakala musti tinggai. Au ila ardil hududi, toh nyoe kheun ardil hududi, hududu nufusihim allati tulabisuhum, yang menyangkut dengan hawa nafsu teuma, mengatur dalam badan gasa dan mengatur dalam badan halôh, wa yahsulu lahum al-irtifa' biha. Nyan. Maka watée ka geutreun akan meurumpok hasil bagi mereka itu. Kiban sifeuet ureueng nyan akan hasil al-irtifaqu biha. Karena sifeuet adalah rifqi niku. Hana gasa. Hana sifat keangkuhan, sifat rifqin, lunak dan mudah. Ha, inilah sifat ureuëng nyan teuka geutreun bak tingkat nyang keudua nyoe. Di satu sisi bunoe tingkat taraqi, jinoe ka troh bak tingkat nuzuli. Kemudian apabila ka troh kepada tingkat barang tersebut dengan rifqi nyoe, ha, dengan kira-kira jih sifat yahsulu lahum irtifa' biha, fa innama yakunu nuzuluhum ila zalika bil izni. Oh ka rhot gobnyan atra ka geutamong dengan izni. Sama dengan hana droe keuneuk. Hana geunyok. Asai ka troh teutap bak barang nyang jih lé Tuhan. Asai ka rhot teutap bak barang hana nyang mahmén lé Tuhan. Kemudian, bak barang nyang neupeugét lé Allah Taala ka jatuh gobnyan teutap bil izni, wa tamkini, wa rusukhi, lalu barang nyang ka jatuh nyan dengan izin Allah, dan dengan pasti barang nyan geuseurahkan droe kepada Allah, dan kemudian tunangan gobnyan dalam yakin geuh memang lagée nyan ka neupeugét lé Allah. Wa ma'na dzalika ay yadkhulu fil asya'i bi muradillah. Peue makna nuzul dzalika bil idzni wa tamkini wa rusukhi? Makna jih pakri, ay yadkhulu fil asya'i bi muradillahi ta'ala, la bi muradi anfusihim. Watée geutamong dalam saboh-saboh buet, itulah barang nyang ka neurencana lé Allah. Hana reuncana droe. Pakon hana reuncana droe? Droe ka hana, nangko nyang na Allah. Sama dengan meunyoe reuncana Allah adalah pakri. Sama dengan rupanya peue atra nyang jatuh, itu adalah buet Allah. Peue atra nyang memang geukeureuja, itu buet Allah. Tetapi adalah buet Allah, kon kira-kira nyang keureuja nyan Allah Taala nyang deuh, tetapi peue atra nyang geukeureuja itu buet Allah, bak tuboh gobnyan teumpat deuh sagai. Ha, ka meunan nangko. Neupeutreun, Allah nyang peutreun. Meunyoe neupeugét lé Allah Taala suatu pergaulan, Allah nyang bri bergaul. Tetapi Allah nyang bri pergaulan gobnyan ngon ureuëng nyan, Allah nyang peutreun droe nyan bak teumpat nyan. Tetapi peue cit nyang treun nyan, nyang ka deuh teumpat treun, teumpat reugot, nyan ka Tuhan nangko. Peue cit? Itu teumpat neupeudeuh di Tuhan nangko. Ha, nyoe bahasa nyoe lôn tuan, na lôn tuan deungoe jameun nangko. Mantong almarhum Abu Willy Sukun. Tapi kan selalu neucapkan. Iga-ga, entah ibuet idang rayeuk ikeue droe nyan neukheun bak geutanyoe. Nyan Tuhan ku kalon. Kayém lôn tuan deungoe nangko. Nyan Tuhan ku. Hana tatanyong ureuëng nyan, singoh teuh buet. Kiban bubuka nyan Tuhan. Nah, nyang geutiek lam até po rumoh lé ureuëng lé Allah Taala, nyoe idang nyoe ikeue Sulaiman ka buet. Meunan bahasa Abu. Droe nyan kan Sulaiman, eh? Nyoe idang nyoe dikeue Sulaiman ka buet, manok nyoe keu jih ka buet. Nah. Nah, nah, nah. Man bukan nyan Tuhan itu nyoe. Meubalek tu. Nah. Nyan kira kan ubit that nyoe. Bandeng raya-raya, ipai tu kali raya lah. Kau beo mantong nangko. Ah, ya, nyan barang nangko. Nyan raya lah, berarti lepas that gleh lah nangko. Nyoe kan ubit Abu nangko. Raya that ipat lah nangko. Mana Abu kali, raya that ipat laén lah di makam-makam wali tinggi raya tu nangko. Ya. Ah, nyan le goe nangko, le that goe nangko. Jadi sama dengan lagi bi muradillah la bi muradi anfusihim. Mana la bi muradi anfusihim itulah. Nyoe lôn singoh neukhauri neundang lôn, tapi lôn puléh neubeuet. Ya, ya. Itu nyoe kan tabalek nangko. Asyik neundang jak, tapi lôn puléh kuah nyan. Laén je lôn dah pajoh nangko. Jih sini ko. Maka jih beda peugah nangko. Beda peugah, ka buet nyan ka kena pajoh nyoe tu nangko. Ha. Bak sidroe ureuëng nyang ka teupeue alam geutanyoe kri, hana payah peugah nangko puléh. Gobnyan puléh peugah. Teuntang Abu Paya Pasi nyoe muda teukrih peugah nangko puléh. Nangko puléh ke? Abu Paya Pasi, muda nyang lunak dah krih buh sekan. Ka hana sagai sakat tok yuk ke Abu. Pajoh sekan nyan. Nyoe nan, soe na peureuti ni. Ilôn leupah sakai lôn peureuti. Masuk madrasah lôn kalau di Sungai Raya ni. Dua boh piring lagi kali. Oh, muda nyang mi, lepas juga cai muda cai ye dan aku. Duduk boh sekan. Bayar aku. Ni kan hana payah pesan, ya? Hana payah pesan, kan ada pun aku. Itulah bi muradillah cit aku. Wa yajidunal izna minallah lahum bima yasyruqu fi qulubihim minan nur. Dan mendapat di semua mereka itu bukan izin daripada Allah bagi mereka itu. Tiep barang nyang ka geubuet langkah izin Allah na. Nyang bèk teudeungoe Rasul, bèk troh keunan. Hadih ubé raya meutuléh nangko. Ureuëng nyang ipeutoe droe ngon lôn kana sam'uhul ladzi yasma'u unyueng lôn. Jaroe nyang yab tisu, jaroe lôn. Langkah nyang ibeuet, langkah lôn. Artinya peue makna jih? Ha, bèk lagèe makna nyang ka tapeugah bunoe. Tapi pakri cit, Allah tukang grak gobnyan, deuh grak ngon gaki gobnyan. Kon gaki gobnyan di situ Allah. Inan nampak barang nyang neupeujeuet lé Tuhan. Kemudian, "Wala yajidunal izna minallahi ta'ala lahum bima yashruqu fi qulubihim." Pakon seakan-akan ka na idin, ngon peue meurumpok idin, "bima yashruqu fi qulubihim minan nuri." Dengan barang nyang ka memang tersinar, ka peungeuh, ka itamong daripada até, dalam até mereka itu daripada nur, nur peue? "Alladzi yaj'aluhullahu ilman ala dzalika." Aneh nangko. Tanyoe sidroe ureueng ban meurumpok nangko. Nyoe, nyoe, tinggai ureueng meuninggai nangko. Keunoe neujok deunoe, keunoe neujok deunoe. Ka jaweueb nangko. Sidroe aneuk inong, sidroe aneuk agam, sidroe mak geuh. Padit lôn jok hareuta bu, keu aneuk inong dinoe, keu aneuk agam lagèe nyoe, lidzakari, keu mak cok seupeureunam. Pinah keu mak seupeureunam, alheuh nyan aneuk inong bagi lhèe laju, dua keu aneuk agam saboh rumpok. Nyoe meunan jaweueb nangko, keu jaweueb nangko. Pakri jaweueb nangko. Binurin, kana ileumèe ka leubeh bak peurae. Nyang bak nyoe, oh, nyang payah, nyang bak teungku, pakon laju kan. Kalau na, ureueng jih meureuek jih geujaweueb nangko. Makam tinggi, nyan haleue jak yun. Nyan hareuem jak piôh yun. Beu aneh nangko. Ha. Meunyoe terus peugah pakri gobnyan Tuhan, tapi ada nyang dikheun jieb-jieb nyoe bu jeuet Tuhan gobnyan na. Brat that jai ureueng desya nangko kan. Ha. Lam até jabu mandum-mandum bri Allah. Nyan lagèe nyan lam até bri Allah. Nyan itamong qadariyah, jabariyah. Han. Han. Lam até geutanyoe mandum bri Allah Taala. Ha, kemudian lam até geutanyoe bri mandum bri Allah Taala nyoe. Kemudian kana neubi seumayang, jeuet seumayang, puasa. Nyan mandum Tuhan bri. Ente seumayang tau? Tuhan peue ureueng? Ya, meunyoe Tuhan nyan ka salah. Pakon keu jih ureueng nyan mandum yasyruqu fi qulubihim minan nuril ladzi yaj'aluhu Allahu ta'ala ilman ala dzalika. Wa qad dzakarahu Sidi Abul Hasan fi ba'di kalamihi, peue nyang ka pernah neuseubut lé beliau neukheun. Qala radhiyallahu an, wa ma'nal izni lil wali nurun yanbasitu alal qalbi, yakhluquhullahu fihi wa alaihi, fayamtaddu dzalikan nur ala syai'il ladzi yuriduhu, fayudrikuhu nurun ma'a nurin, au dzulmatun, hingga akhir. Wa ma'nal izni lil waliyyi, bunoe deungon idin Allah, bil izni minallahi lahum. Peue makna idin? Lagèe-lagèe kheun, kamoe buet ju ka lôn idin lé lôn. Kon nyan makna neupeugah lé Teungku idin. Idin Allah bagi sidroe wali, peue cit makna izni lil waliyyi nurun. Saboh sinar nyang jroh, sinar iman alat peuneurang, yanbasitu alal qalbi, nyang kira-kira teuhampar, teucurah, kira-kira itamong di ateueh até sidroe wali, teutapi nur nyan yakhluquhullahu fihi, neupeujeuet lé Allah Taala akan nur nyan dalam até gobnyan. Wa alaihi, dan kemudian geupeujeuet nur nyan dalam até gobnyan, wa alaihi, antara neupeujeuet yakhluqullahu ta'ala fihi wa alaihi, keu droeneuh nyan dan bak até droeneuh nyan. Au ka neupeujeuet ateueh droeneuh nyan adalah até nur, wa alaihi niku, aleuh neuphuh dengan fihi wa alaihi ni. Makna fihi, droeneuh nyan ka neubi peutunyok lé Tuhan. Alaihi, dan peutunyok nyan di ateueh droeneuh nyan neupeujalan. Aleuh neubi peutunyok ngon peutunyok nyan neupeujalan. Hana si lheueh neubi peutunyok ngon peutunyok nyan hana teujalan nangko. Ileumèe ka neubi lé Allah Taala nyan hareuem. Tapi tanyoe han peubuet nyoe, nyan alaihi nangko. Meurumpok ileumèe mantong nangko, han peutimang ileumèe. Geubi keu geutanyoe, tapi hana beujalan ateueh atra nyang kanan. Nyoe droeneuh nyan teulheueh neubi sinar lé Allah Taala lam dada geuh, dan di ateueh sinar nyan keuh beujalan dia. Hana bagi share. Inilah makna fihi wa alaihi ni. Berdasarkan nur geujok lam até ureueng nyan, wa alaihi, dan ateueh dasar nyan keuh, atas dasar nur nyan keuh geupeujalan. Meunyoe meunan, meunyoe dengan dan ada lam dada gobnyan kana nur, ngon nur nyan neupeujalan sesuatu, fayamtaddu dzalikan nuri ala syai'il ladzi yuriduhu, maka berkepanjanganlah, terus berjalanlah demikian nur nyang ka neukeubah lé Allah Taala, dan ngon nur nyan geujak sampai di mana berjalan nur nyan, ala syai'il ladzi yuriduhu, peue atra nyang ka neuiradah lé Allah Taala terjadi, ateueh nyan, ateueh nyan, ateueh nyan, fayudrikuhu nurun ma'a nurin. Meunyoe meunan, keu ureuëng tersebut akan meurumpok keu jih nurun ma'a nurin. Ha, ya, ka meunan, meunan. Na muphom dua boh nur nyoe. Phon-phon na nur sajan jih. Alian nur peujalan, dua boh lapéh kan, dua gah peungeuh nyoe. Droe barang peungeuh, alian peungeuh tersebut ngon alah peungeuh nyan dua lapéh peungeuh. Meunyoe awak geutanyoe buet jameun fi zujajati zujajatu, kana nyoe. Nurun ala nurin kan bahaya nyan nyoe. Nurun ala nurin, barang nyan droe barang peungeuh nyoe. Na muphom droe barang peungeuh? Nyang tabuka saruek bola nyan peungeuh peue hana nyoe. Saruek, buka saruek deungon bola, na peungeuh bola? Iban. Nyan peungeuh. Ipasang keu saruek ibi barang nyang peungeuh, ceureumen ka ipasang kayèe nyoe. Ya, keu nurun ala nurin nyoe. Tapi andai kata bak bola nyoe teutap udép meusén, hu. Artinya keu bola jih ka tanyoe pakai nyoe. Beusawa kuat ka bala pakai. Pai duhu. Dalam sagai, u luwa. Ha, nyan kata tanyoe nyoe. Leumeh jih tapi bubuh laén nyoe. Wali ka meunan nyoe, nurun ala nurin nyoe. Ha. Jadi, meunyoe nurun ala nurin, sama dengan meutamah di nurun nyoe. Yamtaddu, ya. Kon ya, hana meusapat pindah salah nyoe. Maka, Kenan? Tuan-tuan. Ibadat jeuet keu sinar até. Maksiat jeuet keu keuklam até. Meunan tuléh kan? Dalam tajaweueb ada teungku nyoe nai lé. Nyoe teungku. Salah untuk jeuet keu peupudar até. Ibadat jeuet keu peupeungeuh até teungku. Jadi bak lé geutanyoe umpama taseumayang, tatui seumayang, kemudian tabaca seulaweuet, nyan maséng-maséng nyoe ibadat jih. Ha, nyan keuh. Jih pih nur, nyoe pih nur, nyoe pih nur teungku. Bandum-bandum jeuet keu nur teungku. Tueng udhu ka sigoe nur. Sigoe alat penyerang. Kemudian tadong seumayang ka sigoe alat penerang. Tabaca peue atra laén, kana baca Quran tu saboh, saboh alat penerang. Maka teumasok nurun ala nurin jih. Teuseuntoh teungku. Sidroe ureuëng geutui seumayang mantong hana geuseumayang, peue pahala meutumpôk? Pahala udhu, pahala seumayang na? Hana. Allahu Akbar, alhamdulillah, pahala peue meutumpôk? Pahala alhamdulillah ngon pahala udhu, pahala Allahu Akbar, keubiroe na meutumpôk? Ya, ya, keunan. Paham teumu ke? Ha. Ya nan, kalau iphon tueng udhu lagèe nyan, bismillah, doa, doa, pulang-pulang teh udhu. Allahumma asyhadu, pulang-pulang Allah, babeh na, kalau nyan teh Allahu Akbar, na geubang, hanya kan tamah yôh, sinar teh sinar ko. Geutanyoe bak tueng udhu phon kira-kira sikhan taboh, até seumayang teuk nam dua khan teuk taboh. Kan meunyoe na nur kan beuôk sagan lagèe. Peungeuh-peungeuh. Tapi kon nurun ala nurin teungku. Fayamtaddu dzalikan nur ala syai'il ladzi yuriduhu. Oh ka meunan bakri, fayudrikuhu nurun ma'a nurin. Atau zulmatun tahta dzalikan nur. Sama dengan yudrikuhu nurun ma'a nurin. Lé nur ia seutôt meuteumé nur. Makna karena na nur meurumpok ngon nur. Atau karena nur meurumpok ngon zulmu. Nyan aneh kan? Na peue aneh nyan keuh? Sidroe ureuëng ka na nur awaknyan. Artinya dengan peutunyok Allah Taala, ileumèe dengan sinar iman ka na. Meurumpok dengan nur nyan nur. Oh, nyoe pat ureuëng sakét. Bah tabantu, ya. Nyan nur lam nangko. Meurumpok ureuëng gasien, bah tabantu. Nyan meurumpok ngon nur nangko. Bantu keunan meurumpok ngon pat nyang barang hareuem. Bah taminah, nyan meurumpok ngon zulmah nangko. Meurumpok ngon zulmah nangko. Lé nur nyoe ilhôh, nyan salah, minah. Lé nur nyoe ikheun, nyan peungeuh, nyan idang. Jadi, ileumèe dua peue jih keulebihan jih. Nur ilmiah dua peue, barang gét, leumah gét. Ladôm mengkerjakan. Barang brok, leumah brok. Leumah brok nyoe pih kon ngon leumah ngon nur cit. Andai kata hana nur, ha leumah brok. Hana ileumèe di teumpat nyan, miseue hana peue-peue, hana teupeu nyan hareuem droe bayoe nangko. Nyan pakon keu hana leumah dulmu, karena hana nurun. Aneuk nyang meuteupeue di nyoe, nyoe jeuet pakai, pakon jeuet teupeu jeuet pakai, pakon leumah nyan nurun, karena jilôn lé nurin. Nyan keuh jih. Kemudian yuriduhu. Oh. Makna alladzi yuriduhu fayudrikuhu nurun ma'a nurin au dzulmatun. Pat meurumpok nur, dzulmatun tahta dzalikan nuri. Apabila ka meurumpok dzulmah nuri, yunbi'uka, akan memberitahu kepadamu, an ta'khudha in syi'ta au tatruka. Meunyoe meurumpok nyang jroh, ta'khudha, meunyoe meurumpok nyang dzulmu, syi'ta tatruka, nangko. Deuh ka deuh, nyan teugantung tanyoe nangko. Nyan beutôi, teutangieng ngon ileumèe nyan beutôi, tapeubuet puhan. Meunyoe tatruka, nyan beutôi, ka keuh beutôi mantong nangko. Awak memang kon meunan nangko, geuchik kon tatruk, tapi tapeugöt, maka tapeugöt, tapeugöt nangko. Keusimpulan, taneuk barang göt han mungken deungon hana nur. Taneuk barang brok pih hana mungken meunyoe hana nur. Meunyoe nan, toh beutôi, toh salah bak ureueng tanyoe hana nurun. Apa tanya? Nyoe toh nyang beutôi nangko, gobnyan na ileumèe lam sagoe nyan? Hana, sabé tatanyong keudeh. Kan malém nangko, lam sagoe nyan, beutôi nangko, bèk tanyong. Pakon, hana nurun lam sagoe nyan, han jeuet jaweueb nangko. Tapi peue atra tatanyong nangko, peue atra teumaksud bak nyoe nangko. Apakah dalam pertanian, adalah dalam ekonomi, adakah dalam peue laén, adakah dalam ibadat nangko? Nyang menyangkut dalam ibadat bakri, jadi tatanyong keunan nyan nurun, na nurun. Nyang menyangkut dengan pertanian, baru jih tatanyong keunan nyan na nurun ilmu pertanian nangko. Meurumpok ngon peue laén, baru laén tatanyong keunan baru jih na nurun nangko. Nyang meunan toh nyang hana göt. Bandum payah meubeutôi. Nyan keuh neupeugah di dalam saja nyan na yum göt, nyan na yum laén nangko. Nyan peucarông mandum bak ileumèe agama, meusti rawah na ileumèe laén nangko. Hai taduek rumoh hana berbiri ureueng nangko. Nyang ureueng jak u blang biar nyang bak tanyoe nangko. Hai yo nangko. Tapi nyang jak u blang jak tanyong bak pertanian keudeh. Nyang jak Mekah jak tanyong bak ekonomi keudeh. Nyang buat peti seumayang baru jak bak tanyoe nangko. Ka peue ibu nangko. Ha? Ya, itulah memang keuntungan. Jadi, meunan beuet yakin nyang bahwa deungon na saingan kon teuneuk kai cok khulông nangko. Ha, alhamdulillah, kapui dak mana banyak dulu bah je kalau je. Tengok je mana kan? Dari A sampai Z, binéh gonyo gonjih siron nak perlu mai lop nangko. Nyang kirim kuingat, ya. Pakri cit, bèk tapeuduek meuseumah leupang nangko hai lop. Meunyo awak cara main bola, jangan iplueng, bèk thoi tiek, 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 nangko ka. Antai lop klub nyang meunang kah? Kandai peugah meunang Ronaldo, kandai peugah nangko. Meunang klub jih, kan? Ha, nyang penting klub Teungku meunang nyoe, nyang penting dayah nyoe meunang nangko. Ha, nyang kuingat dikrek ni. Nyan di ujong main, alam kuthèe lôn bak ujong tibak dikrek, ya kan? Nyan kan. Ha, nyoe tanyong ureueng beuet ngon Teungku. Kayak meunyoe kon dayah kamoe nyoe. Penting dayah jeuet ngon bandum sama nangko. Cuma ureueng dong tiga bak gon, tiga bak bèb, tiga bak idéh, itu terserah bapak nyang rencah tapeudong nangko. Cocok awak gon di yong maén nangko, keu sai lop nangko. Hana soe jaga, kan? Sip, sip, guys. Hingga dengan karena nur nyan yunabbiuka an ta'khudha in syi'ta au tatruka au takhtara au tadabbara nangko. Oh, teuingat-ingat ilèe. Au ta'ti, meunyoe barang peureulèe jok, tajok. Au tamna, meunyoe barang tham, tatham. Au taqum, meunyoe payah piôh, tapiôh. Au tajlis, meunyoe peureulèe taduek hinan, piduek. Au tusafir, au tuqim. Nyan keuh syarat mantong nangko. Dia meurumpok, oh, nyan bala. Oh, payah mina. Dia meurumpok, nyan raseuki. Payah tapeubuet. Dia meurumpok, nyan meulinteung. Payah tadong. Semua jih kira-kira jih meunyoe hana teuneupeu peue atra ngon alat ngieng, bisa jadi di gob ka idong hana ijak, tanyoe maju. Di gob ka maju, tanyoe mantong teudong nako. Itu resiko nako. Nah, nyang keujeuet adalah dalam perjalanan, baik dunia dan akhirat, harus na alat nako. Di gob ka idong. Ha, tanyoe mantong rayeuk gah nako. Ha, di gob ka ipudeh gah, tanyoe mantong teudong ipok lé ureueng likot. Hadza babul mubah ma'dzunun fih bit takhayyuri. Nyan jiduek bak barang kira-kira nyang kon barang pokok. Jeuet tadong, jeuet tajak, jeuet tapiôh, jiduek pat bak barang mubah. Nyoe tacok, tacok, tacok bèk teuh. Cuman fa idza qaranahul qaulu, fa idza qaranahul qaulu ta'akkadal fi'lul mubah bi muradillahi ta'ala. Fa idza qaranahul qaulu, apabila barang-barang tersebut na saboh teuk pendapat yang menyatakan barang nyan mubah, artinya meurumpok di bak barang tersebut na perkataan yang menunjukkan yang kira-kira ta'akkadal fi'lul, kemudian barang tersebut ta'akkadal fi'lul mubah bi muradillahi ta'ala, fa in qaranathu niyatu sahihatil li fi'lin zala anhu hukmul mubah. Droe barang dalam sisi, tapi meurumpok barang laén nyang mengakibatkan sampingan nangko. Nyoe barang mubah bisa jadi jeuet keu hareuem, dan barang mubah bisa jadi jeuet keu wajéb. Nyoe nan kon hareuem zati, kon wajéb zati. Pakai cit hareuem aridi dan wajéb aridi nangko. Barang nyan barang mubah, tapi meunyoe tapajoh barang mubah meuteumé risiko. Barang nyan barang haleue, meunyoe tapajoh meuteumé risiko nangko. Sama dengan peue atra tapeugöt nangko. Maka tapeugöt lé geutanyoe payah tangieng nyoe. Bèk tapeubuet karena risiko reuloh. Nyan risiko reuloh tapi hana watèe nyan. Sama dengan geukheun teuk barang nyan aridi jih tangieng ujong. Meunyoe nyoe tapeubuet, nyoe ujong. Buet nyoe buet mubah, tapi ujong peue atra nangko. Nyoe buet nyan buet kira-kira jih hana peue-peue, tapi meunyoe ujong peue atra nangko, tangieng. Sehingga dasar bak ureueng nyan hana lé tinggai buet atra nyang mubah. Ujong pakri buet mubah, tetapi bagi peugah alihan ni bacut, nyak jép tabagi seudeukah, nyak ék tabantu ureueng laén. Geupeugah aju nangko. Barang nyoe kira-kira jih sunat, tapi meunyoe bak ujong jih peue laén, sunat keubah nangko. Muphom sunat keubah nangko. Saboh buet sunat, bak tapeubuet sunat payah meulingkeue hareuem. Hana teulingkeue hareuem, han troh bak sunat. Tacok sunat, karena akibat jih hareuem, atau tapiôh. Nah. Teungku doa nangko. Khauri sunat. Khauri nangko. Nah, tapi kira-kira habéh atra aneuk yatim hareuem, bèk khauri nangko. Nyan aridi nangko. Tapi khauri saboh teuk, khauri mulod sunat nangko. Meuseulaweuet keu Rasulullah sunat. Tiba tapeugah buah jengui. Tameuseulaweuet pun bèk. Bèk ni. Meunyoe bak jak u Arab, nyan cit beugata meuteumé nangko. Cok Masjid Aswad sunat, cok ngon Ka'bah sunat. Meusak-sak huköm jih hareuem. La siyaman muzahmah bin nisa. Leubeh-leubeh lom meusak-sak ngon ureueng inong, dua goe hareuem nangko. Takarat tacom pun bèk tacom nangko. Bèk tacom nangko. Dan nyan keuh bak huköm nyan. Meunyoe ka balek, dia meunyoe gohlom kucom nyan ka bèk goe. Jeuet. Sebab lhèe sunat nangko pat. Lhèe sunat payah meulingkeue ngon hareuem, beda desya. Ha, nyan desya inoe gampông, na cuma bacut desya lam siaram dua ratus rayeuk nangko. Kemudian hana aridi pakri, ha, ka aman. Hana aridi nangko jih kira-kira sunat, bak talingkeue jih hana payah lingkeue hareuem, laksanakan. Nyang neupeugah di Teungku di sinoe inilah kira-kira jih. Ha, ateueh kal fala yakhlu ayyaluha alaihi hingga akhir nangko. Kemudian, fa idza qaranahul qaulu ta'akkadal fi'il mubah bi muradillah, fa in qaranahu niyatun sahihatun li fi'lin zalat anhu hukmul mubah. Nyoe ka gadôh huköm mubah wa sara manduban, adakala rhot keu sunat, wa in zaharat zulmah, tahtan nuri, wa in dhaharatidz dzulmatu tahtan nuri al-mumtaddi minal qalbi, fala yakhlu ay yaluha alaihi laihul ghadabi bi inqibadil qalbi, fahdhur dzalika wa tajannibhu, fa innahul mahdhuru, au yakadu, wa la taqta'u dzalika illa bi bayyinatin min kitabillah, au sunnatin, au ijma'in, au khilafin lil muqallad, qalladtahu ka Malikin wa Syafi'in au ghairihima minal ulama'ir rasikhin. Wa in dhaharatidz dzulmatu tahtan nuril mumtaddi minal qalbi. Meunyoe keubulan lahirlah memang salah, dan barang nyang salah nyan dari teumeumpok, tateucok ngon nur, tateucok ngon ileumèe, meuteumé kureueng jroh. Pane meurumpok nur nyang ka na, nur nyang ka mumtad dalam até manusia, meunyoe ka wéh-weueh bacut, fala yakhlu, maka meunyoe ka bacut na wéh-weueh, sang-sang, sang-sang, sang-sang teutakot nyang kon-kon, fala yakhlu ay yaluha alaihi laihul ghadab. Maka meunyoe ka ragu bacut, nyan pasti saboh saat eunteuk kira-kira agak sedikit bacut geutanyoe meurumpok hal-hal nyang sang-sang keu salah. Pakon keujak sang-sang eunteuk keu beungéh agama, binqibadil qalbi, deungon até geutanyoe mantong ragu. Inqibad até teuh mantong ragu. Apabila sesuatu nyang mantong ragu dalam sesuatu, itu tanda jih dalam jaminan beutôi. Geutanyoe lé tutoh nyang kheun buet hana beutôi, Teungku. Nyang hana beutôi, yaitu barang nyang memang memot lam até teuh. Barang nyang wéh-weueh dalam peurasaan. Lalu barang nyang wéh-weueh nyan ada jeuet wa karihta an tatlu'a alaihi ghairuk. Barang nyang hana aman lam até teuh, peue nyoe, peue kon, peue jeuet, peue bèk. Kemudian barang nyan ada jeuet baik lé gob, nyan tanda jih hana göt. Barang nyang hana göt, pat taturi hana göt, Teungku. Yaitu barang nyang wéh-weueh lam dada geutanyoe, lalu kemudian barang nyang hana aman dalam dada teuh, wa karihta an tatlu'a alaihi ghairuka, ada jeuet barang nyan baik lé gob pih meunyoe tapeubuet, nyan fahuwa barang nyang hana göt. Nyoe keuh nyang neupeugah di Teungku di sinoe, Teungku. Kemudian, meunyoe barang ka lagèe nyan dalam pasti jeulaih meurumpok, kiban tapeugöt teuma, dan ilhoh lé sinar iman, ilhoh lé sinar nyang ka meurumpok, mantong hana bri na aman. Fahdhur dzalika. Tolong jauhi demikian, fatajannibhu, dan kemudian beutatakot dan tapeujiôh. Pakon jih meunan, fa innahul mahdhuru, nyan barang nyan itu membahayakan. Au yukadu, atau barang nyan itu kadang-kadang dalam detik pasti beutôi, atau siapa tahu salah. Wala taqta' dzalika illa bi bayyinatin min kitabillah. Nyan bèk tayakin jeuet, teukecuali takalon teuk toh keterangan nyang meurumpok dari ayat Quran laén tamita bukti, atau sunnah Nabi untuk mendukung jih hana peue-peue, atau ijma ulama, atau paling kureueng hana meurumpok ngon hadis han meurumpok, ngon Quran han meurumpok, ngon ijma ulama han meurumpok, au khilafil li muqallad. Atau meurumpok khilaf bagi barang nyang gata ikuti. Meurumpok khilaf li muqalladin qalladtahu. Dan meurumpok Malikin wa Syafi'in. Geutangieng-tangieng deungon han jeuet. Tapi bak Malik jeuet nya. Han jeuet, han jeuet. Bak Syafi'i jeuet, Teungku. Paling ubit kira-kira jih hana padang, han teuteumé, han teuteumé. Ngon nyoe han jeuet, ngon jih han jeuet, ngon jih han jeuet. Tapi dalam mazhab na pat pakèk. Beda mazhab. Nyan huköm jih ka jeuet cok, 'oh watèe ka jeuet cok, kon semata-mata na pihak pat prinsip, na paham dalam mazhab laén. 'Oh ban ka taneuk cok, ka jeuet cok. Pakon? Karena na dalam mazhab laén. Meurunoe cara cok teuma, Teungku. Geutanyoe biasa meunan, Teungku. Na dalam mazhab laén, minah laju, minah laju langsong, Teungku. Keu jeuet, jeuet, Teungku, karena na ho minah. Watèe taminah, teuntèe taikuti acara teumpat taminah, Teungku. Oh, nyoe lôn meuminah keudeh, mita ho taminah. Peue aturan minah? Periksa aturan minah, jeuet. Taminah jeuet karena na ho minah, watèe taminah pakri, taikuti aturan ureueng taminah. Kon tamé aturan geutanyoe teuka minah, Teungku. Nyan syarat taklid, Teungku. Syarat taklid, ikuti aturan tempat yang kita ikuti. Jangan bawa aturan orang yang mengikuti, Teungku. Nyang biasa nyan aturan droe tamé keudeh. Ideh keudeh, Teungku. Ha. Lagèe cit aturan gampông jih, lôn pinah gampông, gampông Teungku, peue syarat pinah. Oke, nyoe, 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 peunohi, Teungku. Ha. Ilôn keudua dusun di gampông lôn, minah keunoe leubeh kepala dusun. Mana na kuminah? Lanjut, kamoe na kepala dusun droe mah. Man troh inoe kepala dusun, troh keudeh pi punya ibi tu. Ada iya nan tu. Atau kon Syafi'i dan Malik, nyoe keu contoh mantong Malikin atau Syafi'in, au ghairihima. Toh nyang kon duanya, kon khilaf muqallad, kon khilaf mazhab, khilaf ulama. Tapi nyang rasikhin. Meunyoe na, meunyoe ka trok bak tingkat khilaf ulama nyang rasikhin juga, meunyoe na padang juga ka jeuet, fahkum idzan ala aslin sahihin. Fahkum idzan, maka watée nyan kamu pastikan menjadi kerja atau tidak, idzan ala aslin sahihin, apabila karena dasar yang memang tepat dan sah dan salah. Wa in takun dzulmatu syabhu ghaimin, la yatasadda'u ma'ahul qalbu, wa la yatafazza'u bihi zihnu, fatuba'id anhu, fa innahu yakadu ay yakuna makruhan. Kemudian, wa in takun dzulmatun, andai kata gohlom meuteumé memang kepastian dan kenyataan yang terang, tetapi bak kricit meurumpok dzulmah. Dzulmah nyan nyang syabhu ghaimin, lagée-lagée makna dzulmatun, meuteumé huköm hana pasti, lagée diserupakan dengan awan han deuh mata uroe, la yatasadda'u ma'ahul qalbu, kemudian dengan barang nyang dzulmah nyan hana dapat meuteumé pasti, hana dapat blah, hana dapat iteumé lé até teuh, wa la yatafazza'u minhu zihnu, gata gohlom aman dada teuh mantong meuimeut peue jeuet peue han, meunyoe mantong ragu, fatuba'id anhu, tolong jauhi ni. Artinya, barang nyang gohlom pasti, tolong jauhi nangku. Barang nyang kira-kira mek mot lam dada teuh, tolong peujauhi. Pakon? Fa innahu yakadu ay yakuna makruhan. Soe teupeue paleng ubit jeuet keu makruh teuh. Ya. Ya, ka jeuet keu makruh nyoe ka makam tinggi, han jeuet peubuet. Ya nan, wala tahkum bi aqlika wa ra'yika. Wa ra'yika, bék tacok kesimpulan, nyoe meunurot lôn jeuet. Demikian pula kira-kira jih meunurot akai lôn jeuet, faqad dalla min hahuna khalqun katsir. Le that nyang salah, bak cok kira-kira dasar akai geutanyoe, dasar droe geutanyoe, masnad tacok nyan hana teumpat dasar. Wala tafut ahadan wa in istaftaka, wala tafti ahadan, wala tafti ahadan wa in istaftaka wa'idun, wa in istaftaka wa'id. Kiban tulisan aku. Unau wala tafti ahadan. Apabila barang nyang mantong ragu dalam peurasaan teuh hana meuteumé dali nyang leubeh kuat, lé geutanyoe tapiôh bak buet nyan bék tabi peutunjok keu ureuëng laén, wala tafti ahadan, bék lé tabi keusimpulan keu gob meusidroe pih. Wa in istaftaka, dan walaupun di ureuëng nyan jilakée peutunjok bak geutanyoe. Wa a'til war'a haqqahu, beutôi nangku. Bunoe bék tatafti ahadan wa in istaftaka nangku. Nyoe kiban kamoe lakée keunoe, wak nangku kiban keusimpulan. Ragu, ragu. Bék peugah. Meunyoe tapeugah, takot atra bunoe nangku. Meunyoe han tapeugah, rugoe ka ijak gob kon. Ha, ya, ya. Nyang keudua pun dah dijawab. Padahai ubena ureuëng peugah man bukan ada nyang balong, ubena ureuëng ada nyang barô na bu. Bagah-bagah tapi kan. Bék meunan ko. Ha, tacok kesimpulan macam mana? Saboh kecamatan nyang haba lôn ijak, leubeh lôn usul. Ha, nyoe ka rendah nangku. Meunyoe tanyoe memang ka meuteumé kesimpulan dengan masnad nyang ka tateumé, nah, maka tabri. Meunyoe hana, bakri, hentikan. Wala tafti ahadan wa in istaftaka nangku. Wa'id al-war'a haqqahu. Wa'atil war'a haqqahu. Dan kemudian berikan olehmu akan sifat war'a haqqah. Warna war'a, bék talingkeue keunan. Hana jeuet lôn bakri, hana, kanan nangku. Wala taqif ma laisa laka bihi ilmun. Wala taqfu nangku. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Dan jangan sekali-kali kamu mengatakan barang yang hana bagi gata dengan barang nyan pengetahuan. Fa in ta'addabta hahuna fa an qaribin ta'tikal bainatu mir rabbika. Fa in ta'addabta, meunyoe ék tatimang atra nyan, Meuteumé nyang gét tapeubuet gét, meuteumé nyang hana gét meurumpok tapiôh, dan barang nyang ragu bék lé tamaju dalam bri penjelasan walaupun lakée mufti, lé gata nyoe barang-barang nyang memot lam dada bék tapeubuet paléng han takot meukroh. In ta'addabta hahuna, ék tajaga ateueh bak nan, nyan meunyoe ka troh bak tingkat nyan, fa an qaribin ta'tikal bainatu, bagaih tiga setu ikeue teuh akan neujok lé Allah Taala saboh keuteurangan min rabbika. Enteuk akan neumuphom lé Tuhan barang nyang lagée nyan bak gata. Jadi salah satu daripada barang nyang kira-kira nyang dalam jeuet nyang neupeujeuet lé Tuhan, bék tapeugah-peugah that keu gob. Meunyoe ka tapeugah-peugah that keu gob, kheun, keupeue peugah malam kali ka peugah. Wasyahidu yatluha minhu. Wasyahidu yatluha minhu. Aha, kalam Sidi Abu Hasan. Wasyahidu yatluha minhu. Nah, nyan hana dua depu kiban dua warna beumikat nyang mana nyang ka likot bunoe. Bunoe wa inistaftaka wa atil wara'a haqqahu wa la taqif wa la taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Fa in ta'addabta hahuna fa an qaribin ta'tikal bainatu min rabbik. Wasyahidu yatluha minhu nuku. Bék tahu makna wasyahidu yatluha minhu. Maksud kalimat nyan peue tan neuikat di teungku antara isi nyang ka likot ngon neutôb ngon seuneulheueh. Padahai nyan ka abéh na seuneulheueh teungku. Ha, ci teungku tanyong-tanyong, dan teungku peugét, ulang untuk kitab nyang teuma ulang, peue tan makna nyan. Aha kalam Sidi Abi Hasan wa huwa munasibun lima dzakarahul muallif rahimahullah taala. Inilah merupakan penghabisan barang yang disampaikan oleh Imam Syekh Abi Hasan, dan yaitu barang nyang ka neupeugét lé Syekh Abi Hasan nyang ka likot, sesuai dengan barang nyang ka menyebut akan barang nyan oleh pengarang kitab nyoe rahimahullah. Atra neupeugah lé Syekh Abi Hasan di likot dengan asoe kitab nyoe hana perbedaan dalam pengertian, namun bacut beda di dalam tulisan. Illa nyang na beda situ anna ma fihi minat tafsili lam yata'arrad lahul muallif. Cuma atra Syekh Abi Hasan itu na leubeh tinggi, leubeh lebar panjang, nyang hana neumeuceukeut bagi barang tafsir nyoe lé muallif di sinoe. Teungku lam peugah kitab nyoe hana neupeugét panjang lebar, nyang neuikuti peue tan ka geubri penjelasan lé Sidi Abi Hasan. Peucit bal baqal amru fi dzalika mujmalan, tetapi neuabadikan tetap buet nyang ka neupeugét lé Teungku dengan secara penjelasan, secara ijmal hana tafsil, kama tarahu, lagée nyang ka takalon tanyoe penjelasan Teungku, yaitu penjelasan matan nyang ka lheueh na di likot, "Idza nazalu ila sama'il huquqi," lagée nyan penjelasan neupeugah lé Teungku. Kemudian, wa taqdiruhu, kemudian barang nyang neupeugah lé beliau secara mujmal, meunyoe neupeugah rincian jih pakri, "Idza nazalu ilal huquqi wasta'malu fiha lam yanzulu ilaiha bisu'i adab." Apabila kamu telah turun kepada melaksanakan, artinya tali ék makam tinggi, taneuk keusa, taneuk peubuet-buet sebagai tuntutan Allah ngon geutanyoe, wasta'malu fiha, dan kamu akan beramal lé semua kamu di dalamnya barang hak nyang tuntut, lam yanzulu ilaiha, sagai-sagai bék tatamong dalam takeureuja bila taneuk peubuet-buet nyang hak gata, bisu'i adabin, dan bék sagai-sagai dengan ghaflatin, karena kureueng adab dan lalée dalam melaksanakan beureuh, wa huwa alla yashhadu qiyamahum biha min anfusihim, wa huwa alla yashhadu qiyamahum biha min anfusihim. Yoh di antara adab nyang payah tajaga, bék sagai-sagai tasaksikan, bék sagai-sagai tayakini, u bék tayakin, qiyamahum biha, mampu mereka itu dengan dia pekerjaan min anfusihim. Apabila ka iék watée meunoe bék tayakin karena droe teuteuga, tapi bantuan Allah, ateueh tatreun dan peubuet ék taikuti lagée adab, yakin teuh kon karena memang lôn ék nekat lôn peugét. Tapi ini juga kira-kira bantuan daripada Allah Taala. Au yatlubu sawaban alaiha, atau tateubuet tingkat nyang ka tatreun bakri, bék sagai-sagai talakée tamita meurumpok pahala. Keupeue tapeubuet keupeue nyang na pahala, bék lé. Wa in nazalu ilal hududi lam yanzulu ilaiha bi syahwatin ghalibah. Wa in nazalu ilal hududi, meunyoe kon tatreun kepada huquqi, tapi tatreun kepada hududi, bék kamu turun kepadanya dengan syahwat. Artinya, pakon terjun karena. Karena bisyahwatin ghalibatin qahiratin lahum. Baik dengan karena didorong oleh sesuatu kepentingan dan suatu tujuan dalam melaksanakan, wala manfaatin yaqsuduna ila nailiha, dan bék teutuju nyang na maksud supaya barang nyan teucapai fi dunyahum. Peue cit meunyoe ka teutreun teuneuk peubuet lagée nyang ka lheueh makam tinggi ka itreun, bal dakhalu fi dzalika billah musta'inina walillah abidina wa minallah akhidin wa ilallah mutawassilin. Ha, itulah makna nyang dalam matan bunoe, bal dakhalu fi dzalika billah walillah wa minallah wa ilallah. Meunyoe ka neupeubuet kira-kira sesuatu nyang neupeugot lé geutanyoe, kiban cit, óh ék tapeubuet deungon peutunjok Allah deungon na sinar, kamoe masuki dalam demikian keureuja billah. Pakon neupeubuet? Neuyue Tuhan. Kemudian musta'ina billah, watée neupeubuet pakri, ya Allah neubantu lôn bak lôn peubuet. Sengkirakan bantuan Allah hai peubuet. Abidina, kemudian billahi musta'inin, walillahi abidin, wa minallahi akhidin. Artinya kira-kira putra nyang ka troh nyan dekat karena neuyue lé Allah, wa ilallahi mutawassilin, dan mudah-mudahan dengan bantuan Allah geutanyoe troh. Qad tawallallahu ta'ala idkhalahum fil asya' wa ikhrajahum minha wa aujadahum dzalika wa azala anhum mulqiyah. Kemudian, watée takisah buet nyan mandum ilallahi mutawassilin, sungguh mengatur, neukendali lé Allah Taala, pat bantuan Allah, teupat teuh pengendalian Allah teuntang hai idkhalahum fil asya'. Sangkira kon Allah Taala kendali hai teutamong dalam suatu pekerjaan. Wa ikhrajahum minha, nyang keudua neupeuteubiet mereka itu lé Allah Taala. Sangkira kon neupinah geutanyoe lé Allah bak buet maksiet, teutap han jeulaih geutanyoe buet salah. Wa aujadahum dzalika, dan kemudian neupeuturi lé Allah nyan salah nyan beutôi, meunyoe kon Allah peurumpok han. Wa azala anhum mulqiyah, dan lé Allah Taala akan kira-kira neupeugadôh daripada mereka itu akan merasa memiliki segala sesuatu. Wa mulqiyah, neupeugadôh lé Allah Taala daripada mereka itu mulqiyati nufusihim lahum. Geutanyoe hana sapeue na memiliki, tapi mandum atra nyang na jaroe teuh itu atra Allah. Meunyoe ka troh bak tingkat nyan ék, wasaru ahraran kirama. Jadilah semua mereka itu ureuëng nyang beutôi-beutôi merdeka dan beutôi-beutôi ureuëng jih mulia. Ya. Oh, tabaca lagée nyoe, nyan ban ureuëng jih nyoe. Ha. Ada seutôt lagée tingkat nyan, dia taikuti, tapi na ikuti. Kon beusadub barang nyang ka neupeubuet lé ureuëng nyan, geutanyoe mah hinan. Minimal jih bak geutanyoe nyang ék tapeubuet pakri. Ka neubri iéleumé lé Tuhan ala kadar bacut-bacut ka neujok. Kemudian dan neupeubuet sesuatu, ék pakon neupeubuet, neuyue Tuhan, sang ék han ék. Ék nangko, pakon neutinggai neutham lé Tuhan. Bék lé tangieng pakon neupeubuet nyang meurumpok pahala, pakon neupiôh teupeu ia keu desya. Ha, leubeh ôk nangko. Ha, ék nangko. Ha. Ék bacut teuk kira-kira teuteumé pakri, kureueng jeulaih bacut pakri. Artinya bék meurasa sang-sang hana mangat, hana muphom. Bék meurasa hana mangat nyan. Meunyoe ka tabiasakan atra nyang ka itendang, mungkin kira-kira teuk, ék bacut teuk. Mungkin itu ék bacut teuk nangko. Itu halal ék bacut teuk nangko. Ha, inilah jalan taraki untuk phon. Watée lheueh makam ureuëng ka bai tinggi jiék dengan jalan payah memang padé-padé po cara. Watée treun juga lé ureuëng nyan bak lakukan pekerjaan na atô lé Tuhan, sabab kon teuka abéh ék kapré. Teuka abéh manyang adalah pakin brat keunong huköm. Watée teubuet huköm teupaléng barang nyang rayeuk bak tatreun taputôh, taputôh, kana na selalu tapatuhi peurintah Allah, ha, lagée nyang ka na peukalon huköm. Nyan ka sufi. Adapun nyan ka saleh. Ya, kajian nan ke?